buongiorno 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 quanti bacini troppi troppi sei la cosa più bella che indosso sei risorsa se il cielo e se il mondo sei la strada che porto la vita allora basta la smetti di fare il monello sto parlando con te la smetti basta fare il monello hai capito se non ti metto fuori ok ehi e guardami i guardi il mio papà il mio papà il mio papà il mio papà tu ti metto Oh, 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 oh. Milo, ascolta una cosa, ma io, per caso, posso mangiarti l'orecchietto così. Buono, buono! Cosa hai fatto? Cosa hai fatto? Cosa hai fatto tu? Chi è stato? Chi è stato? Sei stato tu? Sei stato tu? Di la verità! Non si fa, eh! Ma ciao, papà è tornato a casa! Ma ciao, amore! Ma cosa fai sul tivano tu? Ma cosa fai sul tivano? Ma ciao, papà! Ma ciao! Come sei comodo tu! Ciao, amore! Dai un bacino a papà, amore! Dai un bacino! Eh?